A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Za'gengh longx hnyouv haic dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Mienh muoz-doic, dongh hnoi mbuo hnangv haaix nor gong nyauv deix fai orqc? Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun mbuo. Mbuo zoux gong lorz nyanc nyei mienh maaih ziex nyungc kouv nyei, mv baac laengz zingh Ziouv, gauh yaauc deix mbuo mv haih zoux haaix nyungc fai mv maaih gong bun mbuo zoux. Yie zanc gorngv, mbuo mienh naaic laaix zoux gong kouv, oix zuqc a'hneiv, weic zuqc mbuo zoux gong kouv mbuo maaih nyanc, mbuo maaih longc. Se gorngv mbuo mv maaih gong zoux daaih mbuo kouv nor, mv nyungc nyei kouv naaic za'gengh kouv aqv. Weic zuqc mbuo mv zoux gong mbuo mv maaih nyanc, qiemx zuqc longc nyei mbuo yaac mv maaih longc. Hnangv naaiv mbuo maaih gong zoux nyei mienh laengz zingh Ziouv. Ziouv yaac zeix mbuo baamh mienh daaih, bun mbuo haih zoux gong, bun mbuo haih dongz jiex mingh jiex daaih. Ninh zeix mbuo mienh daaih bun mbuo haih ngamv njiec, haih jiez sin, haih ndoqv, haih souv zaqc, haih guinh sin. Naaiv bun cing gorngv Ziouv oix bun mbuo nyei mienh nyei sin zanc-zanc dongz mingh dongz daaih, weic bun mbuo nyei sin hnangv jangx mbuo mienh gorngv mv jiex nzingx oc. Hnangv nzuqc nor mbuo topv jienv paaiv lauh deix mv baeng cuotv, ninh haih jiex nzingx daaih nzaanc siqv nyei, yaac mv laic aqv. Haaix nyungc ga'naaiv meih guangc lauh deix mv dongz, ninh ziang naaic sopv mi'aqv, mv yaauc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mienh nyei sin zaangc, zanc-zanc duqv zoux gong, zanc-zanc duqv dongz jiex mingh dongz jiex daaih, yaac haih dongz nyei naaiv, za'gengh longx haic orqc. Laengz zingh Ziouv dongh wuov mbuo haih zoux gong. Maaih ziangh hoc zoux gong, maaih ziangh hoc hitv kuonx, maaih ziangh hoc nyanc, maaih ziangh hoc mingh nziaauc orqc. Mbuo mienh nyei maengc se daaih hnangv nor yiem nor maah. Maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux, mbuo yiem naaiv seix zaangc se maaih ziex nyungc oix zuqc jiex mingh jiex daaih. Naaiv se mbuo maaih maengc nyei mienh zoux. Se gorngv deix jauv fai mv deix gong mbuo zoux jienv mingh mbuo yaac haiz mv maaih njien-youh nor, mbuo za'gengh mv haih maaih njien-youh orqc. Njien-youh weic mbuo maaih gong zoux. Njien-youh weic mbuo maaih jauv tiux jiex mingh tiux jiex daaih. Njien-youh weic mbuo haih duqv buatc ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mangc gaax mbuo gorngv taux deix ndau wuov, kungx oix mbuo ganh duqv hnangv fai kungx oix mbuo gunv jienv mienh hnangv orqc. Aav dangh mbuo daaih manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc naaiv mangc gaax mbuo maiv joux mbuo mienh nyei waac orqc, gorngv maaih siec muoz-dorn juangc diuh haengh, gaeng maiv dongz orqc, gaeng diuh haengh naaic gaeng mv dongz nor, faaux yaac nguiz mv nguiz nyei, njiec yaac nguiz mv nguiz nyei nyiemv orqc. Aengx maaih deix mienh daaih cai duqv cuotv mi'aqv, weic zuqc ninh caux jiex daaih wuov nzunc se fih hnangv nyei orqc. Gorngv taux wuov deix siec dauh mienh wuov, wuov nzunc se ninh mbuo faaux jiex nor maah, mv nzunc naaiv ninh mbuo juangc jienv gaeng orqc, faaux yaac nyiemv, njiec yaac nyiemv, nguiz mv nguiz nyei nyiemv. Naaiv yaac fih hnangv yaac gorngv taux nzatc. Nzatc se ndau mbuo biomv nzung lo haaix nyei ga'naaiv orqc. Naaiv se ninh mbuo maiv taux nzatc wuov norm waac-beiv oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic nor mangc gaax mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh mbuo maanc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux kungx oix mbuo ganh duqv hnangv, fai kungx oix mbuo ganh duqv gunv orqc. Mbuo mienh se haaix jangx dauh dauh mienh maaih mbuo ganh nyei hnyouv, maaih mbuo ganh nyei eix. Weic naaiv mbuo mv haih zoux daaih gauh haih, gauh hiuv, yaac gauh henv ganh dauh. Ziex dauh mienh zoux nyei sic, yie hnamv daaih nzengc-nzengc camv ninh mbuo mv hiuv. Mienh gorngv ninh mbuo fai mienh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv mbuoqc. Ninh mbuo daaih kungx gaav laaic daaih gorngv ninh mbuo zoux duqv horpc aqv, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic zeiz aqv. Ninh mbuo ganh tengx jienv ninh mbuo ganh, liuz ceng jienv ninh mbuo ganh, zoux bun ninh mbuo ziang naaic mv goiv yienc. Nor gorngv kungx oix gunv mienh nyei mienh naaic se benx yietc nyungc dongh waac mingh taux haaix ninh kungx oix zoux bun mienh mv oix ninh. Gorngv waac daaih yaac oix aapv jienv mienh. Zoux sic daaih yaac za'gengh maanh nyei. Se gorngv jiex jauv caux dangh baav nor, nziex mv nangc benx haaix nyungc lorqc. Mv baac se gorngv mbuo juangc jienv lauh deix, juangc jauv maac deix, juangc gong camv-nzunc deix nor, mbuo ziouc jiez gorn haiz kouv aqv. Nziex mienh lunx mienh fai dongh ndo waac mbuo yiem zuqc wuov biauv fai yiem jiex mbong, mbuo nyei biauv se mv zeiz yiem mungv nyei mienh. Nzengc-nzengc camv mbuo haiz gauh nyiemc suei, zoux hnyungv mbuo yaac gauh mv maaih daamv, yaac mv cuotv zuangx. Mv nyungc mienh nor, mingh taux haaix mienh gorngv hnyungv mbuo yaac laengz muangx nyei. Mv baac dongh waac hnyangx-jeiv hlang deix camv deix, duqv jiex mingh jiex daaih buatc lungh ndiev mienh camv, buatc deic-bung jangv, maaih ziex nyungc ninh yaac hiuv nyei. Ninh buangh maac nor ninh za'gengh haiz kouv, ninh za'gengh haiz maiv oix. Yiem lauh deix nor ninh yaac lorz jauv simv aqv orqc. Mv nyungc mienh naaic ninh buangh zuqc mienh kouv nyei ziangh hoc ninh yaac mv oix tengx. Maaih haaix nyungc dongh waac ninh yie mangc daaih, se gorngv mbuo mingh taux nor, dangv la'nyauv mbuo ziangx aqv. Mv nyungc mienh oix lorz jauv wingc, ninh maiv maaih hnyouv tengx mienh. Ninh nyei hnyouv korv-lienh mienh da'hnangv jiex daaih nzunc mbuo gorngv nor, korv-lienh sung nzuih, korv-lienh duqv joux waac hnangv, za'gengh zien se mv maaih, mv maaih naaic nyungc hnyouv wuov nyungc wuov. Mv nyungc mienh naaic ninh caux mienh yiem mv baac ninh hnyouv naaic daav jienv win, daav jienv orqv nyei za'eix. Ziex nzunc mbuo mangc mv buatc mbuo ga'laaic mv maaih, mv baac za'gengh haih maaih nyei orqc. Maaih deix mienh naaic caux mbuo yiem jienv, nzuiz caux mbuo gorngv jienv waac, mv baac ninh nyei hnyouv, ninh nyei m'zing, ninh bungx m'zing gong-gaangc mingh mangc ganh dauh. Ninh yaac haih nyanc m'zing, ninh nyei waac gorngv daaih yaac haih caux mienh dongh hnyouv. Mv baac ninh caux mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo mv jangx mangc naaic haaix jangx ninh za'gengh caux mbuo longx aqv, mv baac gengh zien mv zeiz. Ninh zoux ziangx oix zoux kuv doic, oix hiuv gorngv mbuo hnangv hnoi yiem haaix zoux haaix nyungc, haaix zanc cingx daaih taux. Gengh zien ninh mv zeiz oix buangh mbuo. Ninh mv zeiz a'hneiv haic oix zuov jienv mbuo daaih. Ninh naaic mbuo se weic zuqc ninh haih daav za'eix, haih funx gorngv da'faanh hnangv hnoi mbuo taux, ninh ziouc lorz jauv simv, ninh ziouc mingh pien mingh wuov nyungc wuov. Maaih deix ninh zuei mbuo daaih haaix jangx ninh oix buatc gau mbuo, haaix jangx ninh za'gengh hnamv haic mbuo, oix bun mbuo mingh lorz ninh siepv deix. Mv baac da'faanh mbuo yie gorngv taux mbuo nyei ziangh hoc, ninh ziouc haih lorz jauv wingc aqv. Mv nyungc mienh se caux mienh camv yiem jienv, mv baac ninh nyei hnyouv naaic ninh mv zeiz za'gengh daav loz-gaeng doic, ninh se daav win nyei mienh. Kungx haih duqv nyei mienh maaih nyungc dongh ninh oix zoux nyei se ninh nyei hnyouv, ninh hnamv nyei jauv caux hnangv fu'jueiv nor. Maaih ziex nyungc ninh mv gaengh hiuv, ninh yaac mv gaengh bieqc hnyouv haaix nyungc camv mbu'ziex. Maaih ziex nyungc jauv ninh mv mengh baeqc. Ninh hnamv nyei jauv, ninh zoux nyei sic, mv gunv mienh gox aqv, mbuo mangc hnyangx-jeiv, mangc mienh ziangh daaih haaix jangx haih hnamv aqv nor. Mv baac da'faanh ninh hnyouv caux benx fu'jueiv nor, mv nyungc mienh zoux nyei jauv caux gorngv nyei waac, ninh gengh ganh nyungc nyei orqc, caux mienh camv maiv fih hnangv. Mbuo mangc longx nor mbuo ziouc buatc aqv. Liuz ninh yaac jienh benx ndo waac zoux maux nyei mienh, haih ceng-hlo, haih zoux maux, haih zoux bun mbuo mun ziex nyungc jauv nyei. Caux ninh yiem jienv ziangh hoc, ninh gorngv nyei waac zoux nyei sic zoux bun mbuo haaix jangx, mbuo benx yietc dauh dongh waac maiv lamh longc nyei mienh. Ninh yietc joux i joux zorqv meih gorngv somx njiec daaih liuz nor, buatc ninh a'hneiv aqv. Se gorngv benx zuqc naaiv nyungc mienh, se benx ndau waac, mingh taux haaix mienh haiz meih gunv jienv ninh, meih daav haaix nyungc za'eix mienh camv zuqc caux jienv meih fih hnangv nyei. Tov Ziouv tengx mbuo mv dungx benx naaiv nyungc mienh orqc. Se gorngv benx naaiv nyungc mienh naaic za'gengh kouv nyei. Meih haiz kouv mv kouv mv hiuv, mv baac sin hlen nyei mienh za'gengh kouv. Yie haiz ninh nyei qiex hnangv, ziex dauh mienh zungv oix la'jauv biaux. Gorngv oix zoux haaix nyungc haiz lomh nzoih mingh nziaauc, kuh nziaauc nyei nor, mv dungx mbuox wuov dauh mienh. Mbuox taux ninh nor, ninh za'gengh maaih ziex nyungc jauv la'nyauv. Dorh mingh yaac maaih diuc ziex diuc la'nyauv. Mv dorh mingh yaac maaih ziex diuc la'nyauv nyei. Mv baac ninh mbuo daaih zuqc ginv taux cuotv gorngv hnangv haaix nor zoux cingx daaih gauh yaauc gauh horpc. Naaiv nyungc mienh yaac nzengc jienh zatv mienh. Zatv mienh njiec daaih gauh aiv, bun mienh zaanc, bun mienh haiz mienh ganh maiv jaaix, weic zoux bun ninh ganh guai, ninh ganh jaaix. Ziex nzunc, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo ganh zuqc zaah mangc mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, za'gengh maaih maengc meih fai? Se gorngv mv gaengh maaih, mbuo za'gengh oix zuqc duqv dangh diuh maengc, mv zeiz gan jienv mienh camv daaih. Mbuo mienh naaic maaih ziangh hoc mbuo maaih you-nzauh, maaih njien-youh, maaih a'hneiv orn-lorqc, nyungc-nyungc zungv maaih zorpc jienv nyei. Naaiv se benx mbu'ndongx nyei sic. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc hnangv nor buangh. Mienh caux mbuo, dongh mbuo duqv nyei caux mienh duqv nyei yaac mv fih hnangv. Mbuo oix nyei caux mienh oix nyei yaac mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mv dungx qaqv longc mbuo ganh nyei maanc leiz. Mbuo gorngv haaix nyungc mienh ei mbuo, mbuo ziouc haaix jangx mbuo zoux horpc mi'aqv. Mv baac mbuo mv hiuv gorngv mienh ndongc haaix nyei kouv. Oix gunv mienh nyei mienh fai kungx oix ganh duqv longx nyei mienh naaic ninh zoux haaix nyungc ninh kungx jangx taux ninh ganh, ninh mv jangx taux mienh. Naaiv yie haiz oix nyei, naaiv yie maiv oix. Mv nyungc yie gamh nziev, mv nyungc yie a'hneiv. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc caux ninh fih hnangv nyei. Da'faanh ninh gorngv ninh benx mv nyungc baengc, mienh yaac zuqc bieqc hnyouv ninh. Da'faanh ninh haiz mienh gorngv haaix ndau haaix ndau mv nangc fiungc nor, ninh ziouc gorngv oix zuqc nyanc mv nyungc tengx meih, zuqc nyanc mv nyungc tengx meih. Se gorngv mienh gorngv mv nyanc, aav dangh ninh daaih aengx ziex joux ziex joux nyei meih, bun meih zungv mv hiuv duqv hnangv haaix nor dau. Weic zuqc mbuo mienh mv fih hnangv. Maaih deix mbienc nyei lorz duqv cuotv daaih nyanc, da'baav mv maaih zorqv mv cuotv daaih nyanc. Fai da'baav zorqv duqv cuotv mv baac ninh maiv eix, ninh mv gaengh bieqc hnyouv. Meih mv maaih maanc gorngv taux bun ninh bieqc hnyouv ndaangc, mv porv taux bun ninh haiz eix nqoi. Meih ziouc longc maanc leiz aapv ninh ei dongh waac meih gorngv horpc zuqc hnangv nor zoux, ziouc hnangv wuov nor zoux wuov nor. Mbuo mienh caux mienh naaic, haih zoux duqv doic horpc nyei mienh, oix zuqc maaih nyungc baav dongh waac fih hnangv nyei. Ba'laqc mv fih hnangv jiex ndaangc naaic za'gengh kouv nyei orqc. Liuz mbuo yaac mv zeiz gorngv haaix nyungc yaac kungx mangc mienh, haaix nyungc yaac douh mienh. Mienh maaih haaix nyungc mbuo yaac oix maaih wuov nyungc. Mienh zoux haaix nyungc mbuo yaac zoux wuov nyungc. Ziex dauh mienh, maaih deix mv zeiz fu'jueiv ganh oix, domh mienh ganh oix. Da'faanh ninh mangc liuz ninh fu'jueiv nyei doic mv dauh hnangv nor, mingh yiem haaix norm dorngx, doqc haaix nyungc ga'naaiv, ninh yaac bun ninh sieqv caux wuov dauh fih hnangv nyei doqc, baengh jienv doqc. Buatc wuov dauh maaiz nyungc bun ninh sieqv, mbuo maaih mv maaih mbuo yaac oix maaiz wuov nyungc bun ninh. Nyungc-nyungc mbuo oix zoux daaih hnangv mienh nor. Mv baac mbuo mienh hnangv deix nor haih hnangv nzengc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo se benx haaix nyungc mienh. Liuz maaih deix oix longc nyei, ganh mv maaih qaqv, mv baac kungx oix bangc mienh. A'nongc aax haaix nyungc yaac zuov jienv mienh, oix zoux haaix nyungc yaac zuov jienv mienh. Nyungc mienh naaic ninh yaac da'faanh ninh zoux nyungc gong, ga'nyiec nyei mienh mv zoux yietc nyungc se mv duqv. Ninh zoux mv nyungc nor mienh oix zuqc zoux wuov nyungc. Ninh zoux naaiv nor mienh oix zuqc zoux wuov. Ninh zoux wuov nor mienh oix zuqc zoux naaiv. Naaiv se kungx douh ganh duqv longx nyei mienh. Weic naaiv mbuo mienh caux mienh nyei ziangh hoc fai caux doic nyei ziangh hoc nor gorngv, heuc mbuo caux doic mv baac duqv nangc zoux duqv zuoqc jiex ndaangc fai caux duqv zuoqc jiex ndaangc nyei nyungc wuov. Se gorngv mbuo caux duqv zuoqc jiex ndaangc, nyungc baav maiv horpc zuqc cuotv ninh yaac cuotv. Nyungc baav mbuo mangc daaih maiv horpc zuqc maaih ninh yaac maaih. Liuz nzunc baav se gorngv mbuo duqv kuv doic se daaih longx aqv. Mv baac se gorngv duqv zuqc mv zeiz kuv doic ni, mbuo hnangv haaix nor zoux? Mienh bangh zuoqc mbuo, mienh bangh caux mbuo zoux doic, aav dangh ninh gorngv nyungc, aav dangh ninh gorngv wuov nyungc. Ninh gorngv nyei ziangh hoc ninh zungv mv mangc yaac meih, mv mangc yaac meih nyei hmuangv doic, mv mangc yaac meih domh mienh. Se gorngv meih corc benx sieqv dorn houh saeng, ninh aapv meih ei ninh naaic, ninh zungv mv jangx zuqc gorngv meih nyei domh mienh yiem nyei. Fai se gorngv mbuo zoux auv zoux nqox nyei mienh, ninh aapv fai ninh hatc nyei waac naaic, ninh zungv mv jangx zuqc gorngv, o, naaiv ninh maaih nqox nyei niaa, ninh maaih sieqv dorn nyei niaa, ninh maaih ninh nyei mienh nyei niaa. Hnangv naaic mbuo maaih fai mienh maaih nyei, mbuo yaac zuqc a'hneiv. Hnangv ba'hnoi mbuo gorngv jiex daaih wuov nzunc oc, caux jienv mienh juangc jienv a'hneiv, tengx mienh a'hneiv, weic zuqc mienh maaih. Se gorngv nyungc baav mienh maaih, mbuo mv maaih, mbuo yaac mv zuqc laaix naaic daaih hoic jienv mbuo ganh kouv, weic zuqc hnyouv yietv kouv daaih, mbuo za'gengh mv maaih njien-youh hnyouv oc, zoux haaix nyungc yaac mv maaih hen hnyouv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo mangc duqv buatc mbuo se benx haaix nyungc mienh, mangc duqv buatc mienh se dongh haaix nyungc mienh. Ging-Sou gorngv, yie hiuv duqv buangh dangh douh nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh maaih mbienc nyei ziangh hoc. Yie hoqc hiuv liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem, maaih zengc fai maiv gaux longc, yie buangv hnyouv aqv. Mbuo zuqc hoqc hiuv dangh donx nyei ziangh hoc, hoqc hiuv duqv nyanc beuv nyei ziangh hoc, hoqc hiuv taux hnyouv sie nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc mbienc, maaih ziangh hoc ga'naanh. Mbienc nyei ziangh hoc mbuo mv nangc haih gorngv mbuox mienh. Ga'naanh nyei ziangh hoc yaac yiem mienh. Da'baav mienh ga'naanh duqv ndongc haaix mbuo mv hiuv, mv baac haiz ninh mbuo nyei waac za'gengh ga'naanh gau. Haaix zanc yietv morngx nzuih gorngv waac, haiz gorngv ninh kouv, ninh ga'naanh. Mv baac mbuo mangc ninh maaiz ga'naaiv, mbuo mangc ninh longc zinh nyaanh, mbuo buatc ninh zoux ziex nyungc nyei, mbuo zungv haih maaih deix qangx, mv maaih deix ziangh hoc, yaac mv maaih maengc duqv seix ninh nyanc nyei ga'naaiv, mv maaih maengc duqv longc dongh ninh longc nyei ga'naaiv. Da'baav mienh yaac za'gengh zengv kouv nyei, ndongc haaix kouv yaac gapv jienv, ngaatc jienv nyaah diev. Ndongc haaix nyungc muangx daaih jiex mv mingh aqv. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux, daaih kungx haih bingx jienv nyiemv yaac mv haih gorngv mbuox mienh. Mbuo mienh se mv fih hnangv. Se gorngv nyungc-nyungc oix douh ganh duqv nyei mienh, haaix nyungc yaac oix biaaih daaih hietv nyei nza'hmien, haaix nyungc yaac oix baeng daaih zorqv daaih dapv nyei jui, haaix nyungc yaac oix zorqv daaih dapv yie ganh nyei mbuoqc nor, mv nyungc mienh naaic ninh za'gengh haih gorngv waac, gorngv waac mbiaangc, gorngv waac daaih haih yuoqc duqv mienh, fai maaih deix mv zeiz za'gengh yuoqc duqv daaih. Mv baac muangx liuz ninh nyei waac, mienh hnamv maiv jiex eix, maaih mv maaih mienh daaih zuqc zorqv daaih tengx ninh. Mv baac mbuo zuqc aengx samx mangc, maaih yietc yiemc mienh kouv nyei, za'gengh zengv kouv nyei, gorngv daaih haaix jangx huaangv jiex ndaangc mienh zungv maiv oix sienx. Za'gengh njang aqv, mv maaih aqv. Yietc hnoi diev jiex yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix diev jiex norm leiz-baaix. Mv hiuv duqv haaix zanc haiz tauv duqv qiex mbui. Mv hiuv duqv haaix zanc gorngv za'gengh haiz hnyouv fong nzengc, tauv qiex haiz maaih dorngx bangc nzengc naaic zungv haiz mv maaih. Haaix zanc haiz hnyouv mbapv zietc, tauv qiex zungv haiz maiv lamh kaux, maiv lamh bangc dorngx. Nyeiv gau zungv hiuv duqv hnangv nor mbuox haaix dauh, gorngv daaih yaac mv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo. Dongh nyungc mienh yaac maaih oc. Weic naaiv nor, mbuo oix tengx mienh nyei mienh, mbuo maaih hnyouv oix nzie mienh nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc maaih cong-mengh, oix zuqc zanc-zanc naaic gaax Ziouv maaih haaix dauh dongh wuov za'gengh horpc zuqc tengx. Mv zeiz kungx tengx zuqc dongh wuov douh ganh oix duqv nyei, haaix nyungc yaac kungx oix yie ganh. Ga'naaiv yie ganh oix duqv, zinh nyaanh yie ganh oix duqv, mienh yie ganh yaac oix gunv jienv. Hnangv nor nor za'gengh kouv. Liuz aav dangh mbuo maaih hnyouv tengx, oix zoux Ziouv nyei gong weic liouh jienv zingh nyeic yiem tin-dorngh, yaac tengx mv zuqc mienh, tengx zuqc dauh baav dongh wuov haih gorngv cuotv daaih mbuox mbuo wuov deix. Maaih ziex dauh gorngv cuotv yaac maiv haih gorngv, nyei mv gorngv wuov deix yaac maaih. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc cong-mengh yiem naaiv seix zaangc. Mbuo oix siou yiem naaiv baamh gen nyei nyaanh lamz nyei nyaanh, mbuo yaac qiemx zuqc siou yiem tin-dorngh nyei nyaanh lamz nyei nyaanh, weic zuqc mbuo mienh maaih i seix. Weic naaiv nor, Da'baav mienh ninh mbienc gorngv waac, mbuo ziouc buatc nyungc-nyungc zungv ninh ganh qiemx zuqc hnangv. Mv baac gengh zien dongh wuov mv duqv gorngv wuov deix yaac qiemx zuqc, deix gauh qiemx zuqc. Ninh mbuo duqv daaih, ninh mbuo mv la'guaih mingh longc henc mbienx, za'gengh duqv daaih longc zingx dorngx, longc dongh wuov horpc zuqc longc nyei dorngx, dongh wuov mv bun, mv maaih daaih bun za'gengh mv duqv nzengc wuov nyungc wuov. Hnangv nor yaac maaih oc. Se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei mienh, tov Ziouv tengx mbuo maaih cong-mengh. Hnangv deix nor mangc gaax, horpc zuqc mingh haaix bung, tengx zuqc haaix dauh. Hnangv deix nor yiem, cingx daaih haih liouh mbuo zingh nyeic mv piatv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, yaac mv dungx mbuox mbuo benx zuqc mv dauh mienh. Zoux haaix nyungc yaac oix yie ganh duqv hnangv. Duqv ga'naaiv yie ganh oix duqv gauh camv, yie ganh oix longc gauh longx jiex wuov norm. Fai yie ganh haiz zoux haaix nyungc yaac haiz yie ganh zoux gauh hlo, yie ganh gauh guai. Mingh taux haaix zoux haaix nyungc, oix zuqc yie ganh duqv gunv jienv mienh. Mingh haaix yie duqv longc maanc leiz hatc jienv mienh nor, yie za'gengh haiz njien-youh baengh orn fai? Hnamv daaih, mbuo maiv oix nyungc mienh, liuz mbuo ganh yaac mv dungx benx nyungc mienh. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc camv, zoux haaix nyungc maac, liuz maaih mienh gorngv taux mbuo, maaih deix ninh mbuo daamv hlo, ninh mbuo gaamv za'gengh caux meih gorngv, meih ganh yaac mv dungx nzaeng, oix zuqc za'gengh zaah dangh ganh. Fai da'baav maiv doic za'gengh caux meih gorngv, ninh mbuo gorngv bun ga'hlen mienh muangx, maaih mienh haih douc taux meih nyei normh, meih ganh oix zuqc dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv, liuz manc-manc zorc mbuo ganh oc. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo nyei maengc ziouc goiv jienv mingh, goiv jienv mingh. Gunv zoux buatc gunv maaih njang-laangc, gunv zoux buatc mienh gunv a'hneiv mbuo. Gauh yaauc deix mienh douc taux mbuo nyei normh, mbuo corc maiv oix muangx, aengx mingh zimh gorn naaic baengx, naaic naaiv naaic wuov, zoux bun douc waac taux mbuo nyei normh wuov dauh yaac kouv, zoux bun mbuo ganh yaac haiz haaix jangx mv benx deix zoux mienh. Mbuo mienh naaic da'faanh mienh gorngv taux mbuo haaix diuc jauv, haaix bung ndau camv, fai maaih mienh da'baav mbuo, maaih mienh caux mbuo nzaeng taux haaix nyungc jauv camv, bun cing gorngv norm dorngx naaic mbuo mv gaengh duqv zorc. Da'faanh maaih mienh zanc-zanc caux mbuo gorngv fai nzaeng taux haaix nyungc jauv, mbuo ganh zuqc zuqc longx-longx nyei corngh, longx-longx nyei hnamv. Liuz naaic gaax Ziouv aac, yie gengh zuqc goiv haaix norm dorngx, norm dorngx horpc fai? Mv gunv yie ganh haiz jangx mv dorngc nor, mv baac da'faanh maaih mienh gorngv, bun cing gorngv mienh maiv oix. Hnangv naaic nor mbuo ganh zuqc wuotv mbuo ganh, oix zuqc fiou mbuo ganh, liuz oix zuqc zorc taux mbuo ganh horpc daaih, bun mienh taux fatv, mienh a'hneiv mbuo, mienh haaix dauh caux mbuo yiem, mienh buatc Ziouv nyei wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic aac, gorqv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem oc. Liuz jiex hnoi mbuo mv dungx la'kuqv liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih yiem naaiv buangh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.